La Máquina Discreta es un programa de crónicas breves sobre tecnologías olvidadas. Mi nombre es Ronnie Bandini y hoy voy a hablar del TV Typewriter. ¿Puede un proyecto de electrónica jovista influir en la industria de las microcomputadoras? ¿Qué tan complicado sería replicar un TV Typewriter con Arduino? Don Lancaster era un ingeniero que trabajaba en Goodyear Aerospace diseñando pantallas de alta resolución para la industria militar. En sus ratos libres se dedicaba a escribir proyectos de electrónica que enviaba a las revistas populares de aquel entonces. En septiembre de 1973, la revista Radio Electronics publicó un proyecto de Don Lancaster que a lo largo de 6 páginas explicaba cómo convertir el televisor de la casa en una máquina de escribir electrónica. El TV Typewriter era un ingenioso generador de video de 16 líneas por 32 caracteres, construido con lógica TTL, sin usar microprocesador ni RAM convencionales. Todo el comportamiento se lograba con contadores, registros de desplazamiento y ROM de caracteres. Más allá de su utilidad y practicidad, el TV Typewriter ayudó a consolidar una idea clave: la televisión doméstica podía convertirse en una pantalla de computadora. Este concepto sería central años después en las microcomputadoras populares como la ZX80 y la Commodore 64. El artículo de Don Lancaster inspiró la construcción de hardware de avanzada en las casas, una actitud que alimentó el movimiento de clubes de computación y luego el desarrollo de las microcomputadoras. ¿Qué tan difícil es construir un TV Typewriter con Arduino? Primero, es necesario construir una interfaz entre los pines de propósito general del Arduino y la entrada de video compuesto del televisor, para lo cual solo hacen falta 2 resistencias, una ficha RCA y 3 jumper cables. Luego es necesario instalar la librería TVOut y escribir un programa que lea los botones conectados a los pines GPIO. Una posibilidad para evitar soldar 27 botones es usar keypads. Un keypad de 10 teclas permite tener desde la letra A hasta la J y conecta apenas un cable analógico más los 2 de alimentación. Obviamente que es posible conectar otros 2 keypads a otros 2 pines analógicos y así leer la totalidad del alfabeto. El programa entonces lee las teclas presionadas, las imprime en pantalla usando la librería e incrementa las coordenadas controlando que la cantidad de letras no pase del ancho. Es un proyecto extremadamente sencillo en comparación a la tecnología disponible a principios de los 70. Es cierto que la tecnología nunca retrocede, pero mirar atrás permite entender trayectorias, contextos y por sobre todo valorar el papel fundamental que tuvo la dedicación personal. Muchos avances nacieron en manos de personas comunes con curiosidad, paciencia y un soldador.